Win yesɛan wagi zman, yesseqti-yi di ayen n msemmen akken i wuzzal. Ǧǧiɣ-as leḥcic-agi lmeɛmada. Ihi neqqar ay iṭij. Atay, atay. D azegzaw. Waqila win-agi yewṣel akk yexdem iḥerq akk. Atay. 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 Ǧǧiɣ-ten tama d imecṭaḥ. Akken ad xedmeɣ aɣrum di lebṣel. Nsas iferr-is, Allah ibarek. Ahem iferr-is. Azegzaw. Dduɣ-d iferrawen, axaṭer mazal zegzawen. Ǧiha tiwara mliḥ d yiṭij. Ilaq ad t-iḥerq akk tura lawan-agi d lebṣel. Iṭṭuṭ. Lebṣel ur nṭeggar acemma seg-s. Iferr-is ad t-nečč, tibṣelt-is ad tt-nečč hati. Mačči kulci ad t-tḍeggreḍ. Kulci yesɛa nnfeɛ, hati. Hati. Yerna lehar mi s-kfan akk medden tuẓut i teẓẓiḍ, d aneggaru. Atan, yeffeɣ-d yelha, sɛiɣ ciṭ n tebṣelt. Nekk d tagi kan ay bɣiɣ, i lmendil. Ula dagi, ad kkseɣ nneɛneɛ. Ad kkseɣ ifer n tzizwit. Ad n-awiɣ s axxam, frigo ata yella. Kkseɣ ciṭ n lkesbar. Anda tella tili mazal ur yeqqur ara s txelṭa. Ad ɛeddiɣ ad kkseɣ ifer n tzizwit. Yerna melmi tt-cerrfeɣ, attan xlas txelf-d. Hatta. Melmi tt-cerrfeɣ, Allah ibarek, tuɣal-d acek-itt. Apulis yebɣan i ddwa, illa fkiɣ-as-tt. Hati. Kkseɣ akka azal n tmeqqut. Tesɛa lbenna, tesɛa ddwa. Tesriḥ-itt ẓidet, uɣrum n Ɛedya. Ma tesxelṭeḍ ifer n tzizwit akked nneɛneɛ. Frigo. Ayagi sxelṭen medden. Llan wigad i s-yettarran ticcert. Wigad i s-yettarran ticcert. Zeɛma ciṭ. Yelha. Hat. Annect-agi, tagi. Ad d-rnuɣ ambuki daɣen-nni, win. Nneɛneɛ. Tura ad kkseɣ qbel ciṭ n leḥbeq. Ad sxelṭeɣ leḥbeq. Wagi d iḥcicen i ssewwaɣ i tmeqfult, ttṛebbiɣ-t. Ur t-ttekkseɣ ara ayen d-imɣi, ttgeɣ-as leqrarat. Blitut. Wagi d blitut, wagi d zzeɛter, ati. Zzeɛter, zzeɛter. Hati. Ssin ad d-bbiɣ leḥbeq. Hati. Ad t-id-bbiɣ s ufus. Tqaq. Hati. Ass-a, wagi ad ttarrant medden ula i tmeqfult, ma ad deg tmeqfult ass-a ciṭ n leḥbeq. Tettas-d d ayen kan. Ata da tqellaɛeḍ kullec d ameqla. Ad tesnegreḍ akk zzerriɛ n wayen d-ittemɣin di lexla. Ana kan ad d-ittemɣi dagi, hat. Hat. Attan cclaḍa, ǧǧiɣ-as zzerriɛ, cclaḍa-nni mi qqaren cclaḍa n ḥdidu. Takenderract-nni. D tin ay yettalin s igenni. Hat. Daɣen akkagi. Wagi. Nneɛneɛ-agi déjà cerfeɣ-t yiwen ubrid. Hat, jemɛeɣ-as akal, swayeɣ. Allah ibarek, ixlef-d. Hat. Hat. Allah lḥeqq. Medden laṣer. Allah lḥeqq. Ha. Wagi-agi la xedmeɣ di lqaq la xaṭer. Sɛiɣ lebṣel-agi, sɛiɣ iferrawen. Attan, tibṣelt. Tettmačča yakk, iferr-is ur t-teṭṭeggireḍ ara. Tibṣelt-is ur tt-teṭṭeggireḍ ara. Kulci akk yesɛa nnfeɛ deg-s, ha-t-an. Iferr-is ahi deg wa. Ur nettseddu kan akka d iferragen, ur nettseddu ara akk tibṣelt, zik tettɣaḍ-aneɣ tebṣelt. Ma tura ad s-nernu tibṣelt. Normal. Wallah ma nniɣ-as akk ad yesɛu tibṣelt. Xaṭer ẓẓiɣ, armi ssusiɣ amezwaru i ẓẓiɣ wagi. Azul fell-awen, merḥba yes-wen. Ass-agi wen-d-nexdem aɣrum n lebṣel, neɣ d leḥwa, kul yiwen amek i s-yeqqar. Ass-agi ad t-nexdem akken nniɣ, déjà nexdem-it-id akka, neɣ akka? Ihi, acu akka, tura d tifrina, tekkseḍ-t-id, tura d Wagi d nneɛneɛ, tameqqant n nneɛneɛ. Tayeḍ n leḥbeq. Tura ɣef-as a yemma ad t-nefru, mačči ma teddmeḍ-t-id kan. Ad nefru, aya. Ad txemmem akk akka. Comme d'habitude, ad tebbim akk akka akken ad neẓ. Wagi d ifer n tzizwit, tameqqant n ifer n tzizwit, tameqqant n leḥbeq, attan. Cwiya n lkesbar, sɛiɣ di tebḥirt d azegzaw, xaṭer tura walam kullec iqqur. Wagi. Felgu, tameqqant n felgu. Hati wagi daɣen felgu. Ṭumaṭic tekka tameqqrant. Ibṣiyen, tebḥirt, teffeɣ d tiẓidanin. Wigi d iferrawen n lebṣel, ur nṭegger acemma. Lebṣel telha, iferrawen n ssefla. Meɛni llan wigi s-irennun tibidest. Llan wigi s-irennun tibidest, iferrawen n ticcert. Kul yiwen amek i t-issewwa. Ass-agi han ulac iferrawen n ticcert. Nekkni ur s-nerra ara ifer n tibidest, ifer n ticcert, d ayagi i ixuṣṣen. Amek i s-nexdem ihi, tura ad t-nefru, ad d-neẓḍ am lebṣel-agi, ad t-neẓḍ, ṭumaṭic ad t-neẓḍ, wagi daɣen ad t-neẓḍ, ma d wagi ad t-nefru akkagi qbel. Xaṭer yesɛa ciṭ n wesɣar yeqquren, ur yezmir ara ad t-iẓḍ. Ad t-teẓḍeḍ deg umehraz, deg umehraz i netteddez. Ma tura, lḥemdullah, yella ttawil, yella lmoyen, ad neẓẓad di ẓid. Hati. Ad nexleḍ, axaṭer mi ad neẓḍ deg yiwen. Deg yiwen umkan, xas ad nxelṭ. Deg yiwen cwiya, ad tt-kkseɣ. Atan akken ad s-tgeḍ akka d awessar, ha. Akka, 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 hati. Akka, muqel. Hati. Ha. Hati amek i s-nxeddem. Hati. Wala ma tekkseḍ ad tesseɣreḍ, akka ara s-txedmeḍ bac ad k-id-tsellek. I tura la quantité daɣen, amek i ilaq? Aṭas n Kul yiwen. Ma iwakken ad tgeḍ akka nnefs n wannect-a, ad tesneqseḍ lebṣel. Ayen ad terreḍ lebṣel, ad terreḍ lfiga, ad terreḍ nneɛneɛ, ad terreḍ, neɣ yiwariben wayeḍ? Da ad t-iɣleb lebṣel akked iferrawen-agi. Ad t-ɣelben akk leḥcawec-agi. Kksen-ara awren daɣen. Awren alemmas, mačči d azuran, mačči d arqaq mliḥ. Ana kullec di lfigo, isem-is wagi? Yak sɛan akka tajeǧǧigt. Wagi d felgu. Felgu yexdem iger zzerriɛ, ɣas zzerriɛ-nni i tettraɛ. Lewhar ixuṣ, xaṭer d ayla d zik. Cerrifen-t-id d acerref s umger. Tura d ayla d anda tufan ad qellan, dɣa la inegger. Cawen ihi sɛan di tebḥirt-is. Ẓẓiɣ. Ẓẓiɣ di tebḥirt-is. Zemren ma i-daɣen akken i ma ddan d iẓuran, neɣ neẓẓa teẓẓun? Uɣeɣ-d zzeɛter, ddan d iẓuran, ẓẓiɣ, Allah ibarek, qqim acki. Ad nɛeddi ad neẓḍ di leḥcawec-agi. Tura kul yiwen amek i t-iḥemmel. Wa iḥemmel-it ad yeẓḍ mliḥ mliḥ. Wa iḥemmel-it ad tteddun akken d imerṣunen annect-iyaten. Atan. Wagi ma teččeḍ aɣrum-is d ddwa. Ih, ulac ayen ur nelli ara deg-s. Kima tṣeḥḥam akk a yemma zik, nekkni lkamlu, lqum ukarṭun. Bas ma yebda iferr lebṣel, illa ad t-id-netteg. Nettfaras-it, axaṭer yettɣar. Kul ḥaǧa yesɛa. Aya tura ma yebda wayen akk, wayen lɣaci ad tteggun akk, mačči am zik. D ṣṣeḥ. Qqaren akk ɣer leḥwayeǧ n zik-nni, axiren. Ih. Ddeqs a yemma kigini. Aṭas Allah ibarek. Kkes-as daɣen-nni. Ur yeẓḍan ara. Ad d-rnuɣ iferr-agi. Ad nerr akk annect-agi neɣ ɛla ḥsab. Xdem-it-id, akka. Ma nwala aṭas, ad t-nferq mnaṣef. Ma nwala aṭas. Ad d-neg taḥbult-iw. Ihi ma d ayeqqaq mliḥ ifer. Aṭas, mačči d yawan-is. Tadarit i yedduri, yeḥraq. Acu yedduri d ttejra wagi? Nerna ad neẓḍ ifṣi-agi, iferrawen-agi. Ha, ad nernu ifṣi-nni, yeɛni ifṣi-agi, yeɛṣa. Xaṭer mačči d yawan. Kan wagi ad leqqaqen. Ma yawan ma yiqiq akken ad yeqqim acek. I tura yemma ad rnuɣ ifṣi-agi normal. Ah, d lebṣel, dayen. Muqel kan acḥal, xaṭer ur sen-ttkekkar ara. Zemren ad rren kan akka lebṣel-agi, mu yacif ara. Ma d taṭumaṭict-agi, ma tt-neẓḍ, ad tt-nerr weḥd-s. Ur zmireɣ ad tt-nettarra ara yakk. Ad tt-nerr, kkes kan zzerriɛa-nni. Lebṣel-agi tura ad t-id-rreɣ akk, belli ad t-id-bbiɣ akk. Bbi, bbi. Acu yeẓẓad ara mliḥ, iqed-id akken ciṭ d imerṣunen, neɣ ala? Atan mi teẓḍa sneɛt-iyi-t-id. Nernu akkagi ciṭṭaḥ, way tura yeẓḍa akkagi. Dan kra ki tettarra. Nes nernu kan ciṭṭaḥ dɣa ad d-nekkes. Nuna teẓḍa ara mliḥ. Aql-i-d akkagi ciṭṭaḥ. Ar dinna tebɣiḍ yemma zzit d lmelḥ. Ih, ar dagi ad s-ttarraɣ, ih. Rnun-as si zzit-agi cwiya n tassemt. Ccihna. Zik, zik nettarra-yas tassemt, ma tura ur s-nettarra ara. Ya, d tassemt taqdimt, hana. D tiqsiḥin, neɣ akka, akka zik, zik. Mara lmelḥ, dara ma ṭanǧa. Zik ur tga wacemma. Ih, rret, rret, nniɣ-as-d rnu tura. At zik taɣeddiwt, ad tesbeḍ taɣeddiwt, ad tesbeḍ acriwen-is, d aɣrum, netteg-it-id d aḥlul, neqqar-as aḥlul icerriwen n tɣeddiwt. Asin ara zzit, umbeɛd. Smid, smid. Bismillah. Deg zzit tmurt. Ma sent kan tigi ma d wayen amek mačči d, xaṭer llan kra ẓẓadent mliḥ, ata qelbent mliḥ, ata. Ilaq ara ad iẓḍ mliḥ, ilaq mliḥ kan ad yesɛa imerṣunen. Mafi. Yettraḥ acki-t a yemma. Wacu ayen ur nelli ara deg-s. Tura nebdu, t-id-texdem yemma. Tzemrem ad tferqem mnaṣef neɣ ad terrem akka ɣef tikkelt. Axi ma xesxem ifassen-iw. Bismillah. deg-s, tettarra awren. Ǧǧet ma ḥna sus nettarra awren. Wallah. Nettarra kigi awren, nettat ad tesxelliḍ. Semḥet-aneɣ kan, yella ṣṣut, yella wawal, axaṭer ẓriɣ les vacances usan-d irkelli. Yeɛmer uxxam, Allah ibarek, yella d lɛid. Win mi nniɣ susem, wayeḍ ad d-inṭeq. Kida ḥem wala ci, ma. As-ttarra kan win acu nessexdem, la moyenne, mačči d la fine. Alemmas. Ma ixuṣṣ zzit, ad s-nernu, neɣ akken? Dagi daɣen ad tɛerḍem f lmelḥ, ma ixuṣṣ lmelḥ, ad s-nernu. Rnu, rnu. Wudem kan. Rnu, rnu. Ɣrem bibras. Amek i txedmeḍ a yemma, d afus? Aha, tura kan mbeɛd ma ɛyiɣ ad m-d-iniɣ. Ad cwiya n wewren. Ma yemma zzit yettɛebbi ixuṣ. Sehnu zzit. Rrus. Asma cwiṭ n zzit. Ma di d-yeḍri ilaq ara tciḥeḍ f zzit. Ǧedda cwiṭ qbel n zzit. Rniɣ-tt zzit aya. Ad s-d-rnuɣ awren. Wiyaḍ ahi tekkes ma ttarran ar zzit. Wiyaḍ tetten kan akken. Kra ma xedment akkagi meqqer. Akka d tiḥbulin, akka d timecṭaḥ. Tessewwayeḍ. Ih. Ata berka nekkni akkagi. Ur s-nernu ara awren, ata. Tzemrem ad txedmem akkagi d tiḥbulin timecṭaḥ, ad teǧǧem akkagi tettɛemmirem. Ata, ad tessewwayem. Ma txedmem emporte-pièce neɣ lɣum, neɣ akkagi, ad t-id-nexdem ass-agi, ma akkagi d timdewṛin. Ha? Iwa, ma ad t-id-nexdem. Aṭer yeqqar ad txedmem am la pâte zeɛma d imi am uɣrum. Akka yeqqim akkagi yeḥyu cwiya. Ara d-ndébarrasser akk ma. Anda i d-nexdem? Bas ad isew cwiṭ. Tura nɛedda ad t-nexdem, ha? Kul yiwen wa yesserqiq-it, wa yessudur-it. Ma txedmem la méthode-agi axir, xaṭer ma terfdem axemmem-tt iweɛṛen. Rqiqet ad teffeɣ am les gâteaux, kan. Emporte-pièce yesbel. Hata. Neɣ ad tesɛum lɣum. Mini ɣef tiɛqaqin, azik tura ɣur-i. Tifɣa akka tiɛqaqin, wa tizuranin. Ya. Ar tiɛqaqin. Ad teggum akka. Sxedmet akkagi tapuciṭ. Si l'aluminium. Ma ur sɛin ara, zemren ad sxedmen tapuciṭ. Tikan. Tapuciṭ-nni tuɣal. Sqadayet akka akk iran. Attan ur nettnaṭa l'épaisseur. Kul yiwen amek, wa iḥemmel-itt d tarqaqt, wa d tazurant. Hati. Ad txemmem akk ɣef tikkelt. Mbeɛd ad tebdum asbut. Llan kra ttarran-as awaɣ, ttarran-as awren. Ata. Bismillah. Alma ma yeḥma tebduḍ. Tawani sami wagi zma di sukti di ayen nsemmen akken i buzzal. Ax semḥen kan ɣef wawal, xaṭer les vacances usan-d ɣef warrac, ixxamen akk ɛemren, Allah ibarek. Hata. Akka i dqiqa tselkem, ay, s l'emporte-pièce akka, s ṭṭabla. Wagi d lḥaǧa isehlen, lḥaǧa d-rnuɣ tayeḍ, drus. Bɣiɣ ad tt-id-ddin. C'est bon. Amek ara tɛeqlem belli tewwa, ad twam belli tekkaw akkagi sufella, ata. Tagi mazal, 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 ma tella tayagi, tetti daymen. Hata, ban belli tewwa. Tura tipun kul yiwen amek i tt-issewway. Tagi, hata. Tasewwet akka yelhat. Kan akka portable ur d-yettak ara la couleur exactement. Hata. Ad d-rnuɣ tiɣmin-agi, tagi mazal. Hata. Mazal. Mazal ciṭ syagi. Tagi tewwa. Voilà, tura ad d-rnuɣ ɣer dagi. Ima ma tagi nuska ciṭ d titni. Hata, weltma a wen-teqqar, sirqiqet tirqaqin, tḥemmel ḥaǧa rqaq. Hatan tewwi-t-id akk d tirqaqin. D ṣṣeḥ daɣen dagi, xaṭer ma tzuzzrem, ma ur tewwa ara daxel, yeqqim d tazegzaw. Yeɛni xas ččant tazegzaw, imi sehla. Hatan tura bdant ad tewwant. Yemma mi tewwa kan, ad s-tesmar zzit. Terɣa ahat tayi. Lli-tt-id kan, bit. Nekkni ttreqqaq, les gâteaux. Terɣa yemma meskint, terɣa. Hati. Hati. Amek d-yetteffeɣ acki. Ilaq ad tessarqeqem akka d-tenna Samya-nneɣ, axaṭer bac ad yekk, neɣ muca wuren, ur ken-yessehyek. Ssarqeqet akka, ilaq ad tessarqeqem akkagi, akken ad yeww bien. Yerna ttceɛɛin ara mliḥ. Kem yakk akkagi asewwi. Acu ad d-nad deg-s, a weltma, ma akka i d-ɛerḍeɣ? Ah, mazal. Ḥaṭa, ṭa. Voilà, hana amek i teffeɣ. Ah oui, nekkni tewwa tmeččat. Akken-asen-d akka yafar. Mais l'astuce-agi ad txemmem ṭṭaba, ur awen-yeshil mliḥ, surtout win iḥeffḍen irkul. Attan yemma tettett. Ṭṭaba. Tagi yeqqen ad d-iffeɣ. Ṭṭaba neɣ lɣum, aɣummu. Ad d-iffeɣ kif kif i nsukk, kif kif yiwen-nsen. Tura aql-aɣ newweḍ-d ar taggara la vidéo. Ttut ara kan s les j'aime, l'abonné. À la prochaine vidéo, inchallah. Yya taɣerẓu. Daɣen. Ad iga Rebbi fell-aɣ, yakk aseggas ad ɣ-taf bxir. Voilà, inchallah. Akked yeɣriben, inchallah, ad ten-id-iṛebbi bxir. Akked imuḍan. Ttawin ad yesseḥlu Ṛebbi imuḍan anda. Surtout Nna Ṭawes. Ttmenniɣ-as ccfa s lɛejlan, inchallah. Inchallah.